clear. Up there. Ég er ekki að fara aftur. Birgir, þú ert ekki að fara að byrja aftur. Akkur ekki. Ef þú byrjar aftur þá ferðu með allt öðrum. Ég er ekki að fara aftur. Jesús almáttugur. Jesús, hvað þetta var skýrinn. Þetta var skýrinn, þetta var mjög gaman. Vá. Já. Oh my god. Það er gaman. Þar All right guys, look. Það er gaman. Shake it again.